Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita sharing-sharing tentang asal usul hujan. Ini diterangkan Allah dalam surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum keterangan ayat 48. Dalam ayat ini Allah menerangkan bagaimana caranya turun air hujan dari langit. Jadi air hujan itu turun dari langit, dari awan, hingga berkembang di atas langit awan-awan. Turun air hujan dari langit awan, yaitu Allah mengirim angin. Jadi Allah mengirim angin, jadi memerintahkan angin itu Allah untuk lalu dihalaunya awan. Ya Allah, kumpulkan awan sehingga berkumpullah seluruh awan-awan itu hingga berkembang di atas langit awan. Kemudian bertumpuk-tumpuk itu awan-awan itu. Maka tak lama engkau lihat air hujan keluar. Keluar dari tumpukan-tumpukan awan tadi, itu keluarlah hujan dibawa oleh angin. Engkau lihat air hujan keluar turun dari sela-sela awan itu. Jadi hujan itu turun dari sela-sela awan itu sampai ke bumi. Ya, jadi air hujan itu turun dari sela-sela awan sampai ke bumi. Dalam ayat ini dengan tegas diterangkan Allah Subhanahu wa taala bahwa air hujan itu turun dari awan, karena memang awan itu dinamakan juga langit. Itu yang berada di atas kepala kita disebut dengan langit, karena ia di atas kepala kita. Maka adalah arti langit dalam Quran itu banyak. Jadi langit dalam Quran itu artinya banyak. Di antaranya langit itu berarti awan. Bisa juga awang-awang, tempat yang kosong. Bintang-bintang, tempat beredarnya falaknya, peredarannya bintang-bintang, peredarannya atau falaknya itu disebut dengan langit. Loteng, rumah dan sebagainya itu disebut langit-langit. Demikian itu dapat dipahamkan menurut susunan kalimat ayat-ayat itu. Jadi berdasarkan susunan kalimat-kalimat yang disusun dalam hal ini, maksudnya langit, awan. Setengah ahli tafsir menyamakan saja arti langit itu. Jadi setengah ahli tafsir berbeda pendapat. Sebagian ahli tafsir mengartikan bahwa langit itu artinya itu awan itu berarti langit, itu aja artinya. Itu pendapat sebagian ahli tafsir, sehingga tak sesuai dengan pendapat ahli ilmu pengetahuan modern. Sebenarnya Quran itu tidak bertentangan dengan ilmu pengetahuan, hanya tafsir setengah ulama itulah. Jadi sebenarnya Al-Quran itu sama sekali tidak bertentangan dengan pengetahuan modern. Jadi sangat sesuai Al-Quran itu dengan pengetahuan modern, tetapi karena pengertian sebagian ahli tafsirah itu yang berbeda, itulah sebabnya maka pengertian dari pendapat atau mereka itu ahli tafsir itu berbeda. Jadi itulah pengertiannya. Seperti itu Allah menerangkan bahwa bagaimana caranya turun air hujan dari langit awan, yaitu Allah mengirim angin. Saya ulang lagi, Allah mengirim angin meniup, lalu dihalaunya awan. Semua awan itu dihalau, angin tadi menghalau semua awan-awan itu hingga berkembang di atas langit awan-awan, kemudian bertumpuk-tumpuk. Sudah banyak tumpukan-tumpukan awan itu, maka tak lama dilihatlah akan turun air hujan. Air hujan itu keluar dari sela-sela awan itu sampai air hujan itu akan jatuh ke atap seng kita, kemudian ke bumi. Kemudian air hujan ini menjadi turun dari sela-sela awan itu sampai ke bumi. Dalam ayat ini diterangkan bahwa air hujan itu turun dari awan, karena memang awan itu dinamakan juga langit. Jadi pengertian awan dengan langit bisa juga ada ahli tafsir menyamakan pengertiannya,
yaitu awan dan langit. Karena awan itu berada yang di atas kepala kita, semua disebut, ada ahli tafsir menyebutnya itu langit. Demikian dulu sharing-sharingnya. Semoga bermanfaat bagi kita semua dan ibadah bagi saya. Wassalamualaikum kita semua. Alhamdulillah.